manyala baneng ba batho haeba kajeno lena re boloka sefadi ha ho le tjena lefu le manyala baneng ba batho ke bone sefadi ha tsamaya le ntate Mhlatsi wa Moetapele ho tloha ha ba ne ba le gender ntate Mkgothu e le Mhlatsi wa Letona moo ka bona batho ba o nong o bona hore batho bana se fela hore ke basebetsi mmoho empa ile ke metswalle ba ntshana se no ba utlwisisa seo ba leng sona ho sebeletsing ba setjhaba seo ba leng sona ho sebeletsing ba lekgotla la Congress Lesotho moo ka lebaka leno ke tshwanela hore ke o tshedisa ntate Moetapele ka nnete yohle ntate o lahlehetswe ke letsoho la hao le letona mme re tsarelong e meholo le wena feta mona jwale lefu le bile le o hlaba mapate ka ho lenke bahlanka ba hao batshepuwa ba hao ba bophelo ba hao ka dinako tsohle ha o tsamaya o leng matsohong a bona re saretswe haholo ntate re Phephi Mtaung ho feta mona ke potlake ka nnete ke kene ka lapeng ke le tshedise Bafokeng mme motswadi wa mofu mme motswadi wa Tshediso le molekane wa Tshediso bomme ba ka ke a le tshedisa hobane le lona lefu le hlabile mohlabetsane ka ho le amoha monna enwa wa lona ke tseba hantle hore le ntse le ipotsa boinotshing ba lona hore na ha ile mona motshepuwa wa lona kajeno motho ya neng a etsa hore pitsa ya ifo a se a le siile nna ebe le tla ba ba mang tseba hantle hore ntho ena ke buang ke nnete empa ke rata ho le tiisetsa hore ha hona ka tsela eo moetapele wa rona mosebetsi mmoho le ngwaneno wa lona a ka le lebalang ka teng ke ema mona mme Mtaung le haeba ho no ka ha etsahala jwale ke se ke entse committee ke se ko tlamme maoto le matsoho hore bana ba Tshediso ke ba tle ba hole hobane jwale wena le Tshediso le ne le ntho ka ile Tshediso ke enwa a re senyehela a tsamenane bakeng tsa menwana hoja re ntse re kotula lema ho yena e ntse le tse le mohasula re hama re khora kgethe ho yena ka nnete re sabile haholo ka mokgwa o tshwanang le lona ba le batho la Thaba Busa haholo bana le kaleng lena la habo la stulo le di committee tsohle re banna le basadi ba habo rona le ha le monyane ha ka lo Tshediso empa o le bontshitse hore na ha ho sebeletswa lekgotla la Congress ho sebeletswa Basotho ho tshwarwa ka thata ha kae mohlala o motle ibe lona lefa leo a le sielang lona mme le tle le tshware le tie ile ka kgothala ha banna ba thaba ba re
ya lwana potwana ke ba utlwile ke ba mametse hantle mme taba eo ya nkgothatsa haholo re mothating o thata haholo bophelong ba setjhaba sena sa habo rona hobane mathata a mehla ena a feta maobane corona e ne le siyo ena e harinyang batho ka sehloho mme bophelo ba rona go utlwahala bo tlameha ho fetoha empa nnete ya rona yona se ke be ya fetoha nnete ya rona banna le basadi ba heso e se ke be ya fetoha ke bua tjenana hobane ke re ntate Moetapele o selekaneng sa puso le banna bana ba tse tshehla tsa Ntate Thabang mme taba eo ka bo yona ke phephetso e kgolo ho monna le mosadi wa le Congress hore na re sebetsa jwang le batho bana mme ke utlwela monna heso ka nnete yohle ke a utlwela hobane ha ho bonolo mona mo ke ditseng teng ke beile letsoho phatleng ke a bona hore ha ho bonolo motao empa ke ka monyetla o ha ke eme mona hloohong ya tshediso ho kgothatsa hore o tshware ka thata hobane tshediso o tla isa molaetsa ho baholo ba Congress a ba bolelle hore Bensi Mofehli bo mfeletse mera bo mamshedikae ke bala ntone na a ba bolelle hore ho ntse ho le thata ha ho le jwalo ke nka monyetla ke eme mona hlohong ya sediso ka jeno ho bua le banna le basadi ba le batwa lena la Thaba Putsa hore banna le basadi ba heso tshwarang ka thata nka le tiisetsa hobane ke bone hore lena le monna wa nnete le bohang monaheng ke a mo paka ke eme mona hore ke monna wa nnete ha ke a bona hantle Mokoena hore na o no le teng ka banna ba re ka Thaba ha ba eme mona empa ho ko pakang hona kore o monna wa nnete mme ke kgothatsa banna le basadi ba Thaba Putsa hore le kgethile ka nepo ke monate ya phetwa ka lebaka leo ka nnete ke rata hore ke sa ele halele empa ke mpe ke supe hore ditaba tsa setjhaba banna le basadi ba heso di sebetsa ka nnete ha se fela bontate le bomme ha itseng ha re tswa ka hara lekgotla la DC bana re bona le hloka nnete la LCD ke itseng DC ha ona ka tsela e ke kenya e ka hloka nnete hobane e ana ka nnete ke lekgotla le theuweng ho sireletsa nnete khileng la re ana nnete ya ba re nnete setjhaba sona ha o be jwang ka lebaka leo e re
re lla re le meago tšee ka lefu la tshediso sefadi banna le basadi ba heso re bone hore sefadi o ne a phatsa hararo o phatsitse ka kerekeng o prista ke o phatsitse ka thabeng o phatsitse ka bo congresseng ke monna ha o le jwalo wa nnete mme mohlala o a re sielang wona ke kopa hore re o latele re phele ka ho tloha ka lapeng ka mono mme Mohatla a Tshediso o hodise bashanyana bana ba Tshediso ka nnete yohle hobane ke seo ntata bona a neng a se phela mme Modimo o tla o thusa le banna le basadi bana ba heno ba tla o thusa motswadi wa hao ke eo Tshediso o siang le yena o itshwarelle ka yena moradi ya ka bane a kekebe au kgelosa tseleng ya nnete haeba maobane ha Tshediso a ntse a phela o ntse o bona a tshema jwale o hlomathe ka mabaka a go fela bona o tshema tshemeng hobane ke hona o tshema ho tswaletseng monna ntata bana ba hao bontate le bomme ke a phethela jwale ke a thetha ha ke re Besaleme hore le ha nka tsamaya kgohlong ya moriti wa lefu ke ka tshoha bobe le ha bo le bo hobane o na le nna le rela hae le sikokotlelo sa hae ke tsona tse etsang jwang tse ntshedisang ya utlwa taba ya matshediso hore na e hlaha kae ka moo ka habo Mmajesu ka lefu la Tshediso lelapa le rona bohle ba matsebileng re wetse kgohlong eo e bolelwang ke Mopesaleme kgohlo ya lefu ya moriti wa lefu jwale utlwa ngwana Mopesaleme hore le hanka tsamaya kgohlong ya moriti wa lefu ha re le hanka dula kgohlong ya moriti wa lefu ke hobane kgohlong ya moriti wa lefu ntate le mme ha ho dulwe wa tsamauwa ho a tshelelwa mme o re bontsha hore na o re tle re tshele re itshwarelle kae le re la hae le seikokotlelo sa hae ke tsona tse tlang jwang tse ntshedisang a re itshwarelleng hona moo le thutong eo mokrista a re fileng yona ka jeno ke o mametse ka hloko ntate mme ke a leboha moya o halalelang o ileng wa o nyenyeletsa hore o bua ka tsela eno o buileng ka yona re a leboha ntate kgohlong ya moriti wa lefu ha ho dulwe wa tsamauwa ha ho ne ho dulwa Mopesaleme a ka ba itse le ha nka dula kgohlong ya moriti wa lefu empa o re le ha nka tsamaya wa tsamauwa wa tshelwa wa nyolohuwa ka kgohlong ya moriti wa lefu o tswelwa pele ka bophelo moroki o re tseleng eo ke tsamayang ha ke tsamaye ke le moo ho lahleha ba bangata empa nna ya ntsamaisang ke Jesu banna le basadi ba heso ba ba dumedi ba ba Keresete ba ma Congress
a re itshwareleng ka nnete. Morena Jesu yena ka sebele o ipolela e le nnete, e le tsela, e le nnete, e le bophelo. Taba ena ya nnete gona ma Congress ha re ya phamola fela ke hobane re tseba hore na nnete e bolela eng, e thehile kae. Ke re Morena Jesu ka sebele ha bua le barutuwa ba hae. Thomas a re morena ha re tsebe mo yang, tsela re ka e tseba jwang. O araba ha bonolo fela o re ke nna tsela le nnete le bophelo. Ka lebaka leo banna le basadi ba anang ka nnete le tsela hore le ana ka Jesu, ana ka Jesu. Se ke bella ba sa bua ka ditaba tsa bophelo ba setjhaba. Ke a leboha motsamaisi, le haeba ke buile ntho tse ngata, empa sepheo se seholo e ne le ho tlamella leqeba le mofatjha le hlathilweng dipelong tsa lelapa, dipelong tsa basebetsi mmoho, dipelong tsa bohle ba amaneng le tshediso bophelong ba hae ka ditsela tse fapakaneng. O re sehile monna enwa, mme re laeletsa moya wa hae, re laeletsa moya wa hae tshireletsong ya mmopi wa hae ya neng a re adimile yena, mme ya mo latileng ka Jesu. Moya wa tshediso le meya ya badumedi bohle ba faletseng ke phomole ka kgotso mohaung wa Modimo, mme o tle o tsuhe ka kganya ha nako e fihlile. E le Morena.